gen nop in a bang hiam cih leh mualtung thuhilhna, Jesu in a mualtung thuhilhna, mualtung a thuhilhna ahi Mate a lian 5, 6, 7na simkhawm ni, simkhawm in a hong zawn nuam ing. Tam lua ding ahih manin video khat tawh zo zo lo ding ahih manin a part 1, part 2, part 3 ci deuh hangin a hong sim nuam ing. Khatna a lian 5na sung pan pan pah ni. Mualtung a thuhilhna a kipatna. Jesu in tua bangin mihon tampi tak a muh ciangin mualtung lamah kahto in tusuk a, a nungzuite zong ama nai-ah hong tu uh hi. Tua ciangin a kam ka-in amaute tungah thu hilh dingin kipan a, thuphate kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Dah in a thum a tau mite Pasian in amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. A lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Pasian deih teng sep ding a hanciamte Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Midang a hehpih mite tungah Pasian in hehpihna pia ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Kilem nading deihin a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Pasian deihna bangin a gamtat manin bawlsiatna a thuak mite vantung ki-ukna sungah a omte ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Midangte in keima hangin a man lopi-in hong simmawhin hong bawlsia a, a nam tuamtuamin hong gensiat uh ciangin thupha ngah mi na hi uh hi. Note adingin vantungah thaman lianpi hong kikoih kholhsak ahih manin tua bang na tuah uh ciangin nuamin na lungdam un. Note hun ma-a kamsangte zong tua bangmahin a na kibawlsia ngei ahi hi. Ci le khuavak. Note pen leitung mite adingin ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci a alna bei leh i alsak kik theih nading lampi om nawn lo hi. A kizat nading bangmah om nawn lo a, mite tuatcil gawp dingin kipai lel hi. Note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawnah a om khua kiselcip thei lo hi. Mei a vak khit ciangin kuamah in lawh khuh lo hi. Meivakna mun sangah koihzaw a, innsung khempeuh a tangsak hi. Midangte in na gamtatna uh hoihte uh a muh ciangin vantungah a om na Pa uh min a phat theih nadingun mite mai-ah na gamtat hoihna uh khuavak bangin na kilangsak un. Thukham tawh kisai Jesu genna. Moses thukham le kamsangte thuhilhnate a phiat dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Tuate a phiat dingin a hong pai hi loin amaute hilhna a kicingsak dingin a hong pai ka hizaw hi. Hoihtakin na phawk ding uh thu panin van le lei a bei mateng hih thukhamte a neu pen khat nangawn deihna tangtung lopi-in mawkmai lo ding hi. Tua ahih manin hih thukhamte lak pan a neu pen khat beek nangawn zui kha loin midangte in zong a zuih loh nadingin a gen mite pen vantung ki-ukna sungah mi neu pen hi ding uh hi. Ahi zongin hih thukhamte zui-in midangte in zong a zuih nadingin a hilh mite pen vantung ki-ukna sungah milian hi ding uh hi. Tua ahih manin Pasian deihna bangin gamtat nading thu ah thukham hilh siate le Farisai mite sangin na cihtak zawk uh leh vantung ki-ukna sungah a om thei bek ding na hi uh hi. Hehna tawh kisai Jesu genna. Tanglai mite tungah mi that kei un. Mi that peuhmah in sihna thuak ding hi, ci-in a kigenna thu na zaksa uh ahi hi. Ahi zongin ken note kiangah kong genin ah, a sanggampa tungah a heh mi in thukhenna thuak kha thei ding hi. A sanggampa kiangah bangmah a kimang lo ci-in a ko bawl mi in uliante mai-ah thusitna thuak thei ding a, a sanggampa kiangah mihai ci-in a simmawh mi in hell meikung sungah khulna thuak thei ding hi. Tua ahih manin Pasian tungah biakna a pia dingin biakna tau mai-ah na om laitakin na sanggamte khat peuhpeuh na tungah a lungkim lohna thu na phawk leh Pasian na biak nading nate a biakna tau mai-ah nusia phot in, pai in, na sanggampa tawh va kilem phot inla, tua khit ciangin hong pai kik in. Pasian biakna pia in, nangma tungah mi khat peuh lungkim loin zum-ah hong khiat leh zum na tun ma un hun om lai-in na kilempak nadingin hanciam in. Tua ahih kei leh zum na tun uh ciangin thukhente khut sung na tung ding a, thukhente in palikte khut sungah hong apin, palikte in thong sungah hong khum ding hi. A mantakin kong genin ah, na liau sum na piak khit dong matengin thong sung panin na suakta ngei kei ding hi. Cih hi-in ah, tuni in ah part 1 na ah Mate a lian 5 a neu 1 panin ah 26 ciang a sim le a kihawm sawn hi ni in ah, a dang part 2 na ah a neu 27 panin ah a dang teng hong sim toto le a simkhawm toto ding i hih manin ah, hehpihna tawh hih ka YouTube channel hong na subscribe sak unla, hong etsak zel un ci-in ah, Jesu min tawh kizawn nuam hi hang. Mimal khat sim Pasian a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Amen.